Resta a Hiroshima Certo Che resterò a Hiroshima Con te Come sono infelice Non mi aspettavo questo, capisci? Vattene Impossibile lasciarti Resta a Hiroshima con me Sta per venire da me Mi prenderà per le spalle Mi abbraccerà Mi abbraccerà E io sarò perduta Mi abbraccerà Mi abbraccerà Mi abbraccerà Io ti incontro, mi ricordo di te Non mi guarda in arrivo, se non mi guarda in arrivo Tu sei fatto per il mio corpo Io l'ai fatto Io mi chiamo Arthur, ho 21 anni E ho tant di anni, è davanti e davanti Io guardo in arrivo Sous mon regard se fige ce qui disparaît dès qu'il est fixé Je m'appelle Arthur, ho 21 secondes Io marcho in una course lente in questo annoncèlemento di images Il giorno in cui ho amato, il giorno in cui sono tornato Il giorno in cui ero grande Il giorno in cui ero destruo l'étoile noire Tutto è lì, autour di me, senza che ne sache Je m'appelle Arthur Je m'appelle J'ai Je suis La guarda Elle mort ancora Il suspens retombe Je m'appelle Arthur J'ai 21 siècles derrière e devant moi Se ne vede più tardi Tu mi fai del bene Piangeremo la morte del giorno con coscienza e buona volontà Sous-titrage Société Radio-Canada